Kan tiang emang barang ya, barang-barang ya, ada tuh. Ngenah tiang nggih, Pak. Nggih. Niki sareng keluarga, enten. Aku enggak, Bang. Nggih. Video pun bibi. Kéngkén carané tuun kedua, tuh udah sakit, udah mecebur. Harus peno-peno, Mas. Hah? Peno-peno. Peno-peno. Mana ada bandil? Ye, nggih, nggih. Pun, pun, kan? Nggih. Nah, kayak enak, Bang. Coba dengan dia. Iya. Ih, ketut dah. Ketut dah. Tangan dia. Dia sari ya. Tangan dia. Siram, langsung nek langsung. Siram. Ayo. Jangan tuh. Jangan tuh. Sandan. Woi, sandan. Apa dados bungah kan? Aduh, ya sandan. Pasing bak nih. Ya, gue yang mah. Kapak nih. Ini ya. Ayo, lébang tuh, Kak, lébang. Sana. Kak nih. Makin goblok. Oke, nih. Ini, Pak. Barang lego, nang kéngkén, jadi Langsung. 45 apa, eh, Udah meten mah, Pak. Ampun. Pang berag teh nah. Apa? Bagus ya, Pak. Sing napi, Pak? Yang Balang. Oh, Balang. Balangan. Oh, Balang.